Hello guys, wonder shall never end, my people. This one again, e hurt me, e hurt me reach my bone. This innocent girl, this beautiful girl, I no go believe wetin happen to her. I'm here to let you guys know what is going on in that our Nigeria. This girl wey una dey see her picture so, she dey come from school with some classmates. One keke napep come stand, e say e wan give dem ride reach house. You know children, na children no know anything. They come dey happy say they wan enter the ride. At the end, they come pick only this girl for inside. Wey her name na Hanifa Abubakar. They come pick only her for inside the group because na the girl be their target. Before you know, they don call the parents say make they come pay 6 million naira before they go leave the girl. My people, e come take the parents 44 days make they take pay the ransom wey they demand. As they don pay them finish, they come dey call them, "Where my daughter? Where my daughter?" They no release the girl. My people, which kind heart people come get? The process wey they take carry this girl, wey they take hold the little girl, the girl come see one of the people face. As e see their face, the man know say e no come safe for am again. Say if he leave the girl, the girl go definitely know am. Who be this man? The owner wey be say e get the girl school. The teacher wey be say e dey teach this girl for school. The teacher wey be say their parents dey pay heavy amount. Na dem kidnap this little girl. Because say this little girl know this man, e come use rat killer take prepare tea give this little girl make e drink. E come kpai the little girl. E come give the girl RIP. My people, as e kpai the girl finish, that one no do for there o. E no leave the body for ground make e run o. They come pieces the girl, bury the girl for different different places for that school, im own school. And this man, na him be the first person wey first run go meet the parents, wey hear say the parents dey bring out the news say person don kidnap their child. This man, e come get the mind take dey bring the parents mind down, say make e no worry, say the girl go come house, Allah go do am, e go return back. Not knowing say na him kidnap the child. Not knowing say na him arrange everything, my people. As e don kpai the girl finish, the parents come still dey call am say, "Ah, where my pikin? We don pay you 6 million. Release the child na." They no even know say na the owner of the school wey the girl dey go. And this man, he happen to be their neighbor again. Oh my God. Kai! Which kind mind be this? As the parents dey call am say, "Where my pikin? Where my pikin?" The man know within him say the girl don get RIP o. He come call them again. "If you wan receive your child alive, you need to pay another 6 million naira," which is longer throat. Greediness, e come come again. They don first pay you 6 million. You don give the girl RIP. Because say they dey call you again, e come still demand another ransom again. As e wan go carry the 6 million for the second time, na there police come arrest am so. As the police arrest am, the parents of this girl, they fainted because they no expect say na this man, their neighbor, the owner of the school, the teacher, na he do this kind thing to them. As they come dey torture the man, he come carry them go where they for bury the girl. You no see, they no even see the full body for one place o. He come dey pick am where he keep am for the school wey be say the girl dey go. My people, una see wetin dey happen. Wetin dey happen for that our Nigeria? No, which kind life we come dey for that country? How we go take live that kind life? Wey be say person no secure again. Human being come be like say na animal. Person fit just carry fowl now, e go slaughter am, e go eat am, e go use am do wetin e wan use am do. Na so human being life e come be for that country. They no value life again. My God, this one, e pain me. E pain me reach my bone, and I shed tears for this little girl and for the family. As e go be for the mother, pikin of 5 years wey be say you send go school, The teacher wey be say dey teach am for school. The principal wey be say you dey pay 3 point something million for every month or every year. You go get the mind to do this kind thing to this little girl. No. God, make you come judge this kind people. I no know wetin our Nigeria dey turn to. Inside that 44 days wey be say dem take pay this ransom, dem say this man wife, e see the child. E come tell am say, "Carry am comot for my house o, carry am comot for my house." Why be say the mother no go tell the family say, "Ah, na pikin wey una dey find, e dey with my husband o"? Now dem leave the woman. That is, the woman get hand for this matter. This woman and her husband, na dem gather dey do this kind thing wey be say e dey go on. E fit be say no be only this child dem don take start this matter. As a mother, you see your husband with strange child, you no go cry for him body say, "Ah, where you for carry child come?" You dey wait for the ransom wey dem wan pay, make una take dey eat, make una take dey enjoy. Ah, but you dey take care of your own. My God, it's only you that can judge this case. Nobody else that can judge it. My people, this one, e weak me o. Please, my beautiful people, if today is your first time of coming across this channel, please support your girl. Just subscribe to my YouTube channel, Precious Gist TV, and follow this page for more interesting video. And please, share this video. Let this video go viral. Let people know what is going on in that our country, so-called Nigeria. And give me thumbs up if you like the video. Thank you for watching. See you in my